Azul, azul. Atan yekkat ugeffur akken wen-t-id-nenna ṣṣbeḥ akini. Yekkat-d ugeffur tameddit akini, attan 6 tmeddit. Yekkat d lɛali, mačči d kra. D acu kan, ttgellayen waman deg ubrid, malheureusement. Bac ad telḥuḍ, c'est un peu difficile. Zemren ad k-id-ɛerqen tkeryas. Aql-aɣ rrif, muqlet dihin, tikeryas amek i ttɛeddant ɣef waman. Lexwa. D ay d-ittṣubbun dihin. Cercuren-d. Dduklen akk iderdan-nni. Nezger uqbel ad d-ɛerqen. Muqel kan. Muqel kan. Muqel kan. La rrif, hop, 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 la waḍu-nni. Aql-aɣ rrif la clinique Ṣbiḥi, akked diɣenni la poste Cixi. Akked centre culturel français. Voilà. Et voilà. Yekkat ugeffur, kkatent tlufa diɣenni, ha. Tura d-ɛeddaɣ dihin, sliɣ yiwet teqcict une jeune fille. Sanwi d-iɛeddan, yejbed-as aportable, yuker-as. C'est malheureux, c'est malheureux. Voilà. Ttḥadarut. Ttḥadarut iman-nwen, qqlen lkaɣeḍ.